Evet, üzerindeki ilk kutuyu çıkardıktan sonra içerisinden bu şekilde 2 tane mousepad gönderilmiş. Horizon firmanın kendi göndermiş olduğu şekilde. Bunları kenara çektikten sonra böyle açmaya devam ediyorum. Tabii bir elimde telefonum olduğu için. Evet. Ürünümüz. Firmamızla ilgili gerekli bilgiler. Sanırım bunun içinde bir kutu daha var. Şu şekilde göstereyim. Bunu da açıyorum. Bilgisayarımızın bulunduğu kutuya ulaştık. Şu şekilde ürünün garanti bandı, ThinkPad E14 Gen 2 özelliklerinin yazılı olduğu şu şekilde kutumuz. Görüyorsunuz, gayet şık ve güzel bir kutusu var. Şimdi bu kutuyu da açıyorum. Kutumuzu açtıktan sonra şu şekilde korunaklı bir şekilde köpüklerin içerisine sarılmış geliyor. Bir adet 65 watt gücünde Type-C girişli şarj aletimiz. Türkiye uyumlu priz dönüştürücüsüyle birlikte. Şimdi açıyorum tekrardan. Lenovo Türkiye tarafından garantili olduğunu gösteren garanti belgesi. Cihazımızın ilk görünüşü şu şekilde. Bunu da açıyorum şu anda. Evet, tek elle bir açmayı deneyelim. Açabilecek miyim? Biraz zor açılıyor ancak açabildim. Evet. Çok şık, güzel bir tasarımı var. Malzeme hissiyatı çok kaliteli gibi geliyor dokunduğunuzda. Şu şekilde 2 tane AMD Ryzen 7, AMD Radeon Grafik ve Compensate 2 logoları var. Şurada gördüğünüz gibi parmak izi okuyuculu açma kapama tuşumuz var. Hemen ilk kurumumuzu yapalım. İlk kurulumuzu yapmadan önce almış olduğum ekstra 8 GB Lexar marka DDR4 3200 MHz RAM'imizi de takacağım. Ondan sonra işletim sistemimizi yükleyeceğim. Laptopumuzun arka kapağını söktüm. Yeni almış olduğum DDR4 RAM'imiz burada. Şurada ikinci bir SSD yuvamız var. Görüldüğü üzere. Arka kapağını söktükten sonraki görünümümüz bu şekilde. Şu kenarlarından tutup kaldırdığımız zaman kaldırabiliyormuşuz çıkıyor. Ve alt içine şu şekilde RAM'imizi takıp işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi bilgisayarımızı şarja takıp ilk boot ekranını açacağım. Evet, bilgisayarımıza 8 GB artı RAM'imizi taktım. Fişimizi ve USB belleğimizi taktım. İlk açılışımızı basıyorum. Evet, ışıklı klavyemizin görüyoruz. Aslında basmamıza gerek yok. Çünkü ilk defa boot ettiğimiz için otomatikman
Windows yükleme ekranına geçecek şu anda. Otomatik olarak Windows'un yüklemesi başlaması lazım. Çünkü içerisinde herhangi bir işletim sistemimiz yüklü değil. Evet, Windows ekranı geldi. Windows 10'un son sürümünü kendi internet sitesinden indirdim. Rufus ile 16 GB flash belleğe boot ettim. Bu aşamalar yaklaşık olarak 5 dakika kadar sürecektir. Bittikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Windows işleme devam ediyor şu anda. Kısaca bir şöyle göz gezdirelim bilgisayarımızın tasarımına. Malzeme kalitesi çok gerçekten iyi. Şu anda ışıklar klavyesi yanmıyor. Windows kurulumumuz bitti. Şu anda ilk kullanım için masaüstümüzü bilgisayarımız hazırlıyor. Kurulum yaklaşık olarak 3 dakika falan sürdü. Oldukça hızlı yüklendi. İlk masaüstü görüntümüz için bekliyoruz. İşlemimiz bitti. İlk kurulumumuzu yaptık. Şu anda masaüstümüz geldi. Kurulum gayet kısa sürdü. Daha önceden aşina olduğum Windows kurulumlarına nazaran daha iyi sistem. Evet, şu şekilde görüldüğü gibi. Ryzen 7 4700 işlemcimiz, 16 GB RAM'imiz, hepsi görünüyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere n11.com Vobi teknoloji mağazasından almış olduğum Lenovo ThinkPad E14 Gen 2 Ryzen 7 4700U işlemcili laptopun incelemesini yapacağım. Öncelikle bu benim yapacak olduğum ilk inceleme. O yüzden yapacak olduğum hatalar için kusura bakmayın. Şu şekilde size yandan hatlarını göstereyim. Laptop öncelikle çok beğendim. 4 seneden beri Çin'den almış olduğum bir laptopu kullanıyordum. Bu ürünün malzeme kalitesi olsun, gerek duruşu olsun, ona göre çok daha güzel ve kaliteli. Dün gece geldi. Yani cuma günü kargoya verildi. Cumartesi günü geldi. Ben dün gece eve geldiğimde ancak açıp inceledim. ...8 GB RAM upgrade'ini de yaptım hemen. Daha önceden sipariş vermiştim zaten. Lexar marka 8 GB DDR4 3200 MHz RAM aldım. Biraz tek elle zor açılıyor ama şu an açmam lazım. Yapacak bir şey yok. Evet. Gerçekten çok şık. Tam bir iş bilgisayarı. Şurada AMD'nin logolarını görüyorsunuz. Bu Compensated 2 logosu nedir bilmiyorum. Daha önce görmemiştim. Hemen şöyle göstereyim. ThinkPad logomuz. Şuraya da E14 yazmışlar. Bunu daha önce fark etmemiştim. Parmak izi okuyuculu açma kapama tuşumuz. Bizim klavyemiz alttan aydınlatmalı. Windows 10 Pro'yu dün gece kurdum ancak henüz aktif etmedim, key girmedim içerisine. Şu anda ilk açılışımız için basıyorum. Çok hızlı bir şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi açıldı bile. Hop. Şifremizi girelim. Evet. HDD Sentinel programını kurmuştum.
Şu şekilde. Western Digital'in SSD'si var içinde. Gördüğünüz gibi daha 4 saat kadar açık kalmış. Her şey çok iyi. Herhangi bir sorun yok. Şuradan görev yöneticisinden işlemlerine bakabiliriz. Performans. ...512 MB ayrılmış video belleği var. Ancak paylaşılabilirle birlikte bu 8 GB'a kadar yükseliyor. 1080p 60 Hz 8 bit bir ekranımız var. Ekranın parlaklığı ben beğendim, güzel. Yani çok fazla bu profesyonel biri değilim, anlamıyorum bu işlerden. Ancak gördüğüm kadarıyla bilgisayar çok çok güzel. Ben bunu N11'den Black Friday indirimleriyle birlikte yaklaşık olarak 6.000 lira gibi bir fiyata aldım, mal ettim. Hediye çeki, puanlı falan derken 6.000 liraya geldi bana. Diğer firmalarda 512 GB SSD'li modeli var bunun. Ancak alttan ışıklandırmalı klavyesi olmadığı için Vobi Teknoloji Horizon firmasından tercih ettim. Kendileri alttan ışıklandırmalı klavye verdikleri için. Şu Space tuşunun üzerindeki işaretin olduğu ürünler alttan ışıklandırması var anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bu modelde var. Sizlere söylemek istediğim herhangi başka bir şey yok. Zaten dediğim gibi ilk defa böyle bir video hazırladığım için çok amatör oldu. Aklınıza takılan sorular olursa bana videonun altındaki yorumlardan ulaşabilir, sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.